Menna Elfyn, poeta, professora, dramaturga, periodista i editora. Va néixer el 1951 prop de Swansea, Gal·les. Escriu en llengua gal·lesa, la llengua més antiga enregistrada a Europa després del llatí i el grec. Ha publicat 14 col·leccions de poesia, novel·les infantils, llibrets per a compositors del Regne Unit i els Estats Units, ha fet 8 obres de teatre i ha dirigit molt de programes per la ràdio i la televisió gal·lesa. El poemari Cel Àngel, de 1996, mostra la seva lluita d'activista cultural, feminista i lingüística i inclou una seqüència sobre el seu empresonament el 1993 durant una campanya no violenta per una nova llei de la llengua gal·lesa. Als anys 60 ja havia participat en lluites contra la desobediència civil, fent campanya pels drets de la llengua gal·lesa i també en la lluita contra l'apartheid i a favor de la pau. El 2011 va publicar Merge Perihel, Danger's Daughter, el volum bilingüe Murmur, el primer llibre en gal·lès-anglès publicat la tardor de 2012, fou seleccionat com a traducció recomanada de la Poetry Book Society. La seva obra s'ha traduït a 18 idiomes, com el xinès, l'hindi, el lituà, l'espanyol, l'italià i el basc. Va rebre el Premi Internacional de Poesia Sardenya el 2009. El 2016 va publicar Optimist Solitude, una biografia del poeta gal·lès Eluned Phillips, que va ser seleccionada per al Wales Book of the Year. L'octubre de 2017 va publicar un nou llibre bilingüe de poesia, Bondo, que conté una seqüència de poemes sobre la tragèdia d'Aberfan. La seva memòria literària en gal·lès, Sennat, és de 2018. El 2019 va publicar Murmur, Murmuri, en català, en la poeta i traductora Sílvia Aymeric. Professora emèrita de poesia a la Universitat de Gal·les, Trinity St. David, i presidenta del Wales Pen Cymru. També és columnista al Diari Nacional de Gal·les des del 1994. És fellow de la Royal Society of Literature des del 2015, membre de l'Acadèmia Jim Reich i directora de redacció del programa d'escriptura creativa al Trinity College, Carmarthen, des del 1998. Assegura que tot el que veig de la vida és a través del meu idioma gal·lès. My name is Menna Elfyn. I'm a Welsh language poet and I live in Wales, a country that is next door to England. But although I've taught creative writing through the medium of English for many years at the university, I only write poetry in the Welsh language. I write other things, libretti, plays in English, but for poetry, it is my mother tongue, it's the language of the hearth, and it's also the language of my imagination. Welsh, you may know, was a language that was frowned upon for many years and thought to be worthless. So in writing in the Welsh language, I also feel it's a political act. It's also a social and a psychological act in that I want the language to live forever. And writing in a minority language has its challenges, but I'm fortunate in that I have very many translators in many languages and over 20 by now. And so I feel I'm part of world poetry. Although I'm Welsh, I also belong to a global poetry circuit and world. And it's important to me that three things are manifest in my work, which is the fact that I'm Welsh, I'm a woman, and I believe in poetry. Poetry needs no passports, and poetry is also a way of getting closer to humanity, about salvation, a different kind of saving
saving myself as well as trying to get closer to the human condition. Y cynta i weld y môr. Gweld y môr gynta, dyna'r agosad Joan, a ddarganfod yn llygad agored yr arlais, cyn i ni ddidol yr eiliau sy'n nhw nef a deiar, gwagle a gwelgi. Awn yn llawen tu a'i chwerthin, cyrraedd at ymyl ffrowns i'w chwedle, tafodau glas yn treithi gwirebau. A menyd, syllwn, heb allu deall, ble mae'r dyfnder, y dwyfol nad yw'n datgan ei hun, wrth swatio'n y dirgel. A gweld o'r newydd, nad yw moroedd yn llai mirain, i'r longau ddryllio ar greigiau. Cael synob bydd y cyffro, sy'n iasu yn ein gennin frau o'r newydd. Gweld y môr gynta, yw'r cynta Joan, a ddarganfod gwir ryfeddod. Seeing the sea. To be first to see the sea is the closest we may come to open-eyed discovery. There she lies, a temple helping us draw the line between heaven and earth, nothing and oceans. We travel gladly towards her laughter, reaching the skirt hem of her stories, where her tongues tell truths. For a time, we stare, not understanding her depths, this divinity who will not reveal herself, hugging her secret, and see anew that a sea is no less beautiful because ships founder on rocks, because look, in her split-second waves, we grow younger with each frisson. Seeing the sea for the first time is the closest we may come to the wonder of eyes opened. The second poem is one of a series of poems about Catrin Glyndŵr, the last princess of Wales who was incarcerated in the Tower of London and along with her children. And I wrote a series of poems about her time there under lockdown, a very different kind of lockdown from what we've experienced. And they died, we're going back now to the 15th century, they died mysteriously after 2.5 years. So this is just one day of her trying to do something in a cell with her children, very young children. Colli amser. Cyfri'r amser yr wyf yma, gyda chydynedd ymhlant. Gweithio dolen o bleth yn foreol yn anwythnosol. Nod i marc ar y mur, gyda'r gwaed a wasgaf o gnoi y wynedd i'r byw. Dathlu taldra hefyd, mor llwyd i mebyd, byd dyddiau trigarog, ac adrodd am naf am gario llester o'r ffynon, am edrych i'r wybren drwy'r coed, am gasglu cennin y brain, am gyfri lliwiau'r dail, yn efydd ac ambar ysgarlad gloiw. A'r llathr o atgof yw. Lost time. I'm counting time with strands of my children's hair, twisting one link from a braid each morning. Every week, I mark the wall with blood squeezed from my nail, bitten to the quick. It's how we used to mark their height. However grey their childhood, they were kindly days, and I recite again and again how we'd carry a pitcher to the well, how we watched the sky through the trees, how we gathered bluebells, how we counted the colour of leaves, copper, amber, radiant scarlet.
the golden glow of memory.